ami tore sroddha somman gorong je tor pokko oni mane tor ni oni oi mo te amar hubot bul oye dekka dege de bhante hon. Hubot hi oye? Hon oporadtan oye hongor siyan. Te more dege de 114 nombor sillo. Mane jiyot iya, bhikkhu sima guribatte jeinei jei, pacchan je hi hoide iye lage, siyan. Mo te bhante iyen to pacchan to ekkan hoda, mane je bhikkhu sima oporisuddho mone goror, siyan to porisuddho mone gorong mui. Iya. Mo hotte siyan porisuddho. So Bono bhante elo, bhikkhu songho elak, idukkun bhante songho elak, tuiyo ele, muiyo elung. Te mo hotte motle sposto mone dagede Bono bhante re ami Suroj bhante Prado an drive guri nejeye. Debo te jor elo. Madiyan hi hoide iye ceiling noi, pijo noi, ceiling o noi. Aje gariyan slip gorar hitte, tokta bujei de. Ebong Bono bhante chair, Bono bhante ami chair-ot bojei de, amar ekkan chair elo. Ta room-ot sot ekhono porjonto ekkan chair age. Mote iban to ei chair-an to mujungot je chair-an age, iyen dokke ekkan chair elo bhante iye. Senot bojeye tare ami. Bhikkhu songhor mane iyot iya gurinei ta hubot bocche senot degei dong mui. Te mui bhantettun ekka durot guri bocchong hongor, mo loge elakke mane pattor ek bosta. Ek bosta bolte ekko bosta oilla jibe 5 keji hoite 10 keji adon. Se pattorun nittola lage more don. Ebong sigunor darai mui mane ede sejere sejere guri peyong. Do aji ekko sumotto more acchon. Dayekkune acchon, bhantegune acchon. Siyot hongotte hubot sejere peyong. Library mokkedi ar hi hoide gengorano, puron gengorano mokkedi je jaga na, je mane iye gojje, bacche do ami huli huli gojje, se hulibo no adon, mane iye no hulo ekkatte. Dui tin hulitte no adon. Te dui tin hulitte ami no adi, senotte sibe arekbar double gurinei mane kormobakko pat gora pojje amattun. Te se somoy sejere nejebeyong amar, se ekka mane siyen thane nejebeyong amar. Patorun, patorun. Te se ajjonne amar. Patorun ai. Pattoru nai. Te hajei bhante hotte, te more dege der gengorani dokke dokke gurinei hi hoide iye gora pore, iya mane hudogun hi gora pore, gattucchon ni na no hojon. Mo hotte bhante hudogun ei je nallo age, ei nallor oboladi ekko, eboladi ekko guri, bidire ekko, baredi ekko guri dei ami. Thoyei, sekke no hubi, hintu sigun ready guri thoyei. Te pani goda jur huni huni mane iye gocche, sot polythene no bijei. Judiyo ba polythene bijei no don, polythene no bijei hongor bhante. Motor bo loi continuously ami pani supply di, jar karone pani no bijei. Iye, mane iye, polythene no bijei. Te hajei jebhabe mane gora pore senne guri gocche di ami. Te hajei siyen do mane thik noi hobar, porisuddho noi hobar hono mane karon nei. Te tore monot tuli dongor hongor bhante sini, tottun hitte monot nei. Te ami gengare de 7 tarik, July-or 7 tarik sukkurbar, tar hile 14 jon bhikkhu oyon, sonibar hongor. Nondo Bhante se bojor olode mol mas oye, Nondo Bhante te hi hoide ubosthit elo, tarar visa iye gojjone hodok. Immigration-ot iye tar passport-an mui loyong hongor. Passport-anor je seal mara pore sen loyong. Tara jiyonne 11 July tara hi hoide Bharodot immigration visa mane seal-lo macche age ta passport-anot. Tar mane 11 tarik lummon noi, 12 tarik ki 13 tarik tara borsabas docchon Buddho Goyat. 7 tarik te mane visa issue gojje de siyan mane de Sitang jeinei te sar tara siyan loyon doi. Siyan mane iye gojje age, documents-an age hongor siyan. Nondo Bhante je ubosthit elo, siyan hoda hongotte hongor mui. Or te hoide mane binoy, binoy. Mui hongotte hoide binoy, binoy, binoyano bej hom guri nuare, Buddho bej hom guri nuare, or siyen Buddhor mane bani siyen no bej hom guri nuare. Mui hintu bujongor dongor bhante, binoy, binoy do. Ikke tui babi sa bhante. Tomai do hoijon ecchon bhikkhu? Mile 180 jon oyon, edokke edokken habor pelene tara obar san. Hudu guri dibi? Rajbon Vihar gengorot no dileyo onyo jagat guri dibekkoi. Te sidu judi mane de guri dile goi, siyot judi sei tara gurubor bhikkhu judi than hi obo? 180 jon ecchonne ai. Tara gurubo jigun mane hi hoide sei pore oyon bhikkhu, sigun do 500 do ugure agon. 500 do judi 180 jon habor pelan, abbat doyen hi obo? Oi bekkun mane habor pela puribo, no ole olo guri thagodok. Hiya? Ikke judi tui bhante bhikkhu guri docchoi, tara puron gurubo bhantegune jigun agon, sigunore obakke ami tara ubosthite ami no obong. Jigun habor pelebak, sigune obakke ami tarar ubosthite no obong. Ar jigune mane de thebak, sigune obakke a tara mane de habor pelen, tarare ami objection dibong. Tara mane de bhikkhu oi no paribo. Hiya, tara parajik oporade, iye mane oporadgrosto. Hittei? Habor pele jon tara bhikkhu noi mone gurinei guri. Tara mane bhikkhu noi mane olode ei aingoto bhabe binoy somporkito judi ulle jai, parajik oporad. Te sekke ekjon bhikkhu judi uposompodar somoy ekjon bhikkhu judi objection de, sibe guri di no pare de noi, hobor pante? Oi, oi. Ei, senotte iyen mane hi hoide mui aja gorong ekkan sommanjonok somadan obo. Te sedokken hi hoide iya no obo, mui mane hi hoide iya jamela no obo ar mui mone gorong. Mui do mone hojjon somadan jeyo hongor a bhante, Bono bhante jormodinot no jo. Iye de Progga bhante jormodinot jeyo, sidu do bondona gorot loi desona sunyong, ta pore de ekkune ghosona gotton, mui no mone hojjon siyen birat somadan oye, birat dol ekkan iye, somajota jinich sini goron. Te hoide na, ejo mane suru, ejo suru oye hor. To ja hok, ar tumi hongotte bhante more, mui ekdige olode Mohastobir, iyot 21 borsa oyong Bonobhanter sadhona sthanot, iyot oddokko, ta pore Bonobhanter bhikkhu songhor moddhe ekko bhikkhu, sorbopori Rajbon Biharot bhikkhu siman gorode mui daitto palon gojjong. Te tumi more hitte no dagile hongor, ekka mottun montobbo hitte no lola, bala mondo, hi? Thailand, Burma jeinei je gorode goi, more do ekkena dagana usit, more mane ekkena alochonat dagana usit. Ta hi olo siyan? Sen, iya, ar no dagon se hoda hotte, sen do noi hotte ai. Tar pore hotte, "Accha bhante, tor somadhanan hingiri obo hoi sa sale?" Ja oye, somossa oye, somadhan do guri pari. Iyot do dega jatte pasitti oporad, tui jen hor 114 nombor mane iyot iye binoyan judi longhon odi oi. Pasitti oporad, te pasitti oporad tan jen mane iyot iye sa unoke punno dharonai mane iyot gurile sen apotti no obo. Onapotti hingiri oi sen o dege donge ajare. Apotti hingiri oi, onapotti hingiri oi. Unoke punno dharona iyan mone goro tui iyot 20 bojor bhikkhu, mane 20 bojor boyos noi, tare dharona guritte bhikkhu songho oi, oi ta, oye. Siyen noi mane iyot punno dharonai guri di pare. Apotti noi. Te bhikkhu simano khetre siyen oye, oye jokkene bhikkhu songho jekke siyen ekmot oye. Hitte mane iyot siyen eto bitorko obo. Siyen do onapotti, onapotti pore. Te iyen do mane oi jai goi. Te tara hongotte bhante tumi idi ubosot goro, bile gori, hudu goro? Hoide ugure oi sorgo, iya mane Indrotno dade sini degei di ai de. Te yo oi mondir hoye nahi Dasanagar hoye? Bhante. O, te sini tumi mane iyot iya bhikkhu sima goccho nahi? Hoide noi hor. Te sot ubosot guri patte, sot hi hoide bhikkhu guri dile do hi osubide hor, songho jodi nidharon goronne oi. Hintu sot do sei elakabot, sei simananot ubosompoda praptogun bade hi hoide iya onubosompoda soromono no thei no pare hor bhante. Tottun iyen monot age ni hor bhante iyen. Ei je tui ei kutiran gojjoj, ei kutiran je mane koppiyo gora pore. Tui sa Songhadesh jobora do se hor bhante. Mui degei dong. Koppiyo, iya mane hi? Kutira karaya mane na, ekkan mane hi sikkabot age. Songhadesh-or last-e siyanot. Terobo Songhadesh-anot tui sei paroj. Mui mane boibo mujungot nei, sette mui hoi no parongor, direct iye mui to nei. Te siyen degei dong tare. Mui hotte bhante iyen sade hongor. Iyen judi bhikkhu songho judi, songho judi mane dole guri observation guri guri judi mane kormo bakko pan no goron, koppiyo bhumi judi no goron, siyot judi kutir gurile, etto mane toman akarottun dangor gurile, otte mane iyot iya Songhadesh-o jobora do sade bhante hor, iyen tumi goccho de hongor bhante, sen kormo bakko pat goccho de hongor. Mui do hoide hobor no pangor, se Indrotno dagi hor bakke hongor. Ei. Te mui hotte bhante tore ekkan soron guri dong hor, mui sekke soromon, idu 2004 salo hoda. Bhante jormodinot bhikkhu songho ubosthit oyon. Bor bor bhante, Progga Bongso bhante, Nondopal bhante, Bodhipal bhante, bekkun elak. Te idu kormo bakko moha pap bajjene kormo bakko pat gora oye. Hittey? Siyen oyede olode idu bhikkhu songho osuk on. Malaria jor on, te no ole te, te no ole te, pakka osuk on. Jar karone bhikkhu songho honne sini ekkena mane kormo bakko pat gorana usit. Moha pap bajjene kormo bakko pat gorana usit tongor. Ei, seo mane karone idu moha pap bajjene kormo bakko pat gora oye, hintu koppiyo bhumi kormo bakko pat gora oye bili mui hobor no pang. Mane sen iye noi. Te sa bhante hotte hon pasetti oborad, iyen olode Songhadesh oborad. Te hi obo? Tui do judo re, te mui sen hone goi. Ei sidurot mane hoda batta hoi hoi, iye olode ai no bujoi. Te mui hotte bhante, amar oporadhani protikar guribar moto age. Jinolongor bhante hoyong ai, parajika oporad ole sen ar hissu guribar no tai. Hintu bad bagiyeni ami do mane iye guri pari, songsodon guri pari, ba iye porisuddho guri pari. Te hajei mui mone gorong tumi je uddeccho, je mane iye ijebe hoda hor ham goror, siyen hintu siddho noi. Te mane iyen ekkan somadhanot jana usit, je para jai, se hoda hoyong de. Te bar bar di tin bar hoyong mui tare, mane tor mote somadhan hingiri obo. Te mane ekebare madat dore ekkore, mane madat attan dinedi hoide, mor madat no dore. Ekkere madat no dore. Hintu Binoyor proti mui hoide hub sroddha sil. Mui Binoyanoi sange or. Te mui direct no honge ai, bhante iyen Songhadesh oborad tan sa dangor oborad, ta pore iye, igun olode pasetti oborad, sen eto siddur noi. Sidduro dole no hong, te bhante monot hosto no pej, bul ole homa gori. Mujungo mujungi une hoda hobatte mui iyen seyong, sa moyen mui mane toidu tuli dhurilung. Bono bhantere ami ubosthit rageye. Te hotte bhante do hoide, iye, nije tani no parongor gurinei guri nonei jeye goi de hor. Bono bhante judi nije tani no parongor guri gele goi tuiyo jele no parongor bhante. Karon tara take care gora pore. Di tin jone jene dora pore. Te haje honna jeyon udi aro hongor. Hono jon mane no jan Bono bhante elo, Binoy kormo, iye mane gengara de. Geno bire bhante hoide bile hor, iye, odhisthan guri jeye. Motte odistan judi te judi bujei diye iyanni, mane bhante korobakko pat gorode te iyelo, seno odistan. Hintu imang bhikkhu simang aditami sen no hoi, sen nei. O, oi do. Te hajei bhante hotte sini ja hok. Edo Gyanosanto, muloto Gyanosantor karone iyeni or bilinei mui mone gorongor. Accha bhante, tui Gyanosanto je bhikkhu isen dekkoj? Mane dekkong. Te siyot je te hi hoide ikko bhikkhu age, meksi ucche de dokke guri ongor. Age. Screenshot an degeyong. Net no elode tara dole guri uposomoda iyegan degei no parong. Motte bhante, tui nedottun manjore loni loi, mane sej. Hi hoyon jot? Korobakko pat gorode hongor, ditiyo korobakko jekke pat gorodon bhikkhu songhoi. Mahesona tume bhante thamgo, thamgo ton hongor. Te se uchcharon osuddho noi hongor bhante. Eh? Dole sune je hongor. Sen mane hi hoide bhikkhu protirup dejot sen mane hi hoide sen gotton goralode. Te bhikkhu yo noi hongor se onusare. Eh? Thango ye. Kintu tara idu uchcharongoto jodi mane iyan thaide oi sen do, sen tara bepar. Hintu te je mane uddesho loi hoda batta hor, pacchenottun moddhe uchcharon je suddho obo pare seno, tai suddho nei. Hon pare, mane iye de, iye binoy bisarot degongor tara. Tar dara edokkani jamela otte, birat power hongor ta. Hoyonge bujoj? Te hajei or sembe ekkena se hoda hor. Te se poredi bohut je mane prai 1 ghonta hoda hoyong tar loi, bhante loi. Bekkani do monot thebar hoda noi ni. Accha, accha. Ami recording o no guri de. Accha, accha. Te mui hotte bhante bhul truti ole ekka homa guri chongor. Mui te ekkene Indro tante dukka dega guri mui nahi hongor. Sekke 5ta bajar prai. Hoda ecche jokke ekkena hoda hona, dega guri jana ho. Te se poredi tare bondona guri guroi mane Indro tante di jeyong. Indro tante di jeinei jei tare bondona guri guroi boi soronika, oi du gengoro soronika paccho dong. Te